Сывлӑх сунатӑп сире, хисеплӗ куракансем. Пирӗн килес. Эфирта литература тӗпелӗ передачӑн черетлӗ кӑларӑмӗ. Хисеплӗ куракансем, кӑҫал пирӗн чӑваш халӑх писателӗ Михаил Николаевич Юхма хӑйӗн ҫавра сумлӑ ҫавра ҫулне паллӑ тӑвать. 85 ҫул тултарать. Ҫав сӑлтавпа эпир паян хамӑр патӑмӑра тӗпеле хӑнана автора чӗнтӗмӗр. Сывлӑх сунатӑп сире, Михаил Николаевич. Сывлӑх сунатӑп. Михаил Николаевич, сирӗн пултарулӑхпа паллашнӑ май кӗнеке ҫӳлӗкӗсем ҫине пӑхсассӑн сирӗн унта кӗнекесен шучӗ те ҫуккине куртӑм. Ну, унчченех пӗлетпӗр-ха, Михаил Николаевичӑн кӗнекесем нумай тухаҫҫӗ, ҫулсерен тенӗ пек. Анчах та вот ҫав нумай кунта илсе килнисен йышӗ те вӑл вӗсен ҫурри те ҫук кунта. Ҫав кӗнекесем хушшинче сирӗн питӗ нумай историне пырса тивекен тематикӑпа ҫырнӑ кӗнекесем. Историлле романсем унта, унтан чӑваш халӑхӗн историне тӗпченӗ публицистикӑллӑ япаласем тата ытти япаласем. Вот мана питӗ интереслӗ, эсир мӗнле кӗрсе кайнӑ-ши ҫакӑн пек истори ҫулӗ ҫине? Мана ку истори ҫулӗ ҫине, тӗпчев ҫулӗ ҫине, аваллӑха пӗлес тенӗ ҫул ҫине кӗртсе яраканӗ асанне пулнӑ. Ман асанне ялта ӑна ӑстана тесе калатчӗҫ. Вӑл питӗ чӑнах та ӗлӗкхи йӑла-йӗркене пит лайӑх пӗлетчӗ, авалхи юрӑсене, йӑла-йӗркене, унсӑр пуҫне ӗнтӗ вӑл тата ӑста сиплевҫӗ те пулнӑ. Ҫавӑнпа Настук тесе каланӑ. Вот кӗҫӗнни вӑл пулнӑ ҫемьере. Ыттисем ӗнтӗ аслисем ӗҫпе кайнӑ. Кайран вӑл суккӑрланчӗ, ертсе ҫӳрекен эпӗ. Унта кунта кайнӑ ҫине. Вӑл мана вӗҫӗ-хӗррисӗр каласа паратчӗ авалхи ҫинчен, юмахсем, тӗрлӗрен паттӑрсем ҫинчен. Вара пӗчӗккине шухӑшлаттӑмччӗ. Пирӗн паттӑрсем ҫапла пулнӑ. Пирӗн паттӑрсем пулни ҫинчен калатчӗ. Кайран вӗренме тытӑнтӑмӑр та, шкулта вӗренме тытӑнтӑмӑр ӗнтӗ. Лайӑх вӗреннӗ, вулама питӗ час вӗреннӗ ӗнтӗ. Вара тӑваттӑмӗш класра истори кӗнеки вӗренсе пачӗ. Истори вӗрентекенӗ Иван Васильевич Марков, шкул, шкул директорӗччӗ. Лайӑх ҫын, питӗ маттур ҫын ӗнтӗ. Ҫав истори кӗнекине илсе кайрӑм та киле кайса шыратӑп чӑвашсем ҫинчен мӗн ҫырнӑ-ха тесе кӗнекере. Пӗтӗм кӗнекене уҫса тухрӑм, чӑваш текен сӑмах ниҫта та ҫук. Мӗнле кӑна халӑхсем ҫине ҫук унта. Вара шутлатӑп, эпир те халӑх вӗт-ха, мӗнле пирӗн ҫинчен ма ҫырман? Тепӗр урока алтӑратӑп та хайхи. Мӗн каласшӑн тет, калап, вот истори кӗнекинче ма чӑвашсем ҫине ҫук? Эпир те халӑх вӗт-ха тет. Ҫав сӑмах. Эпир те халӑх Ку чухне эсир миҫере пулнӑ-ха ӗнтӗ? Тӑваттӑмӗш класра кайнӑ. Тӑваттӑмӗш класра эсир... Ун ӗнтӗ вӑл авалхи системӑпа виҫӗ класран кӗҫӗн классем шутланать. Тӑваттӑмӗшӗнче предметсем вӗренме тытӑннӑ ӗнтӗ. Иван Васильевна лар терӗ, ним те каламарӗ. Вара тип, ма каламарӗ-ха эппин, курмарӑм пуль тесе, киле кайсан тепре пухса тухрӑм. Ҫук чӑвашсенчен, тепӗр каллех ыйтатӑп. Иван Васильевич калать, мӗн тет, кирлӗ мар ыйтусем паран тет. Татах эп ӑна ыйтатӑп, ҫине тӑрса юлашкинчен мана вӑл класран класа ярса кирлӗ мар ыйтусем паран тесе. Ял панча тӑрап, ялти ача мӗн ӗнтӗ вӑл матип класа ача мана. Ман пӗлес килет, хӑйсем калаҫҫӗ, мӗн пӗлес килет, ыйтӑр тет. Ыйтӑр теҫҫӗ. Эп ыйтап каламас. Вара шутларӑм ӗнтӗ, пинтӗп чӑваш халӑх, авалхи чӑваш халӑх историне, чӑваш патшисем ҫинчен Иван Васильевич та пӗлмест пуль тетӗп. Вӑл маншӑн ахаль учитель кӑна мар, шкул директорӗ, питӗ ятлӑ-сумлӑ ҫын ӗнтӗ. Вӑл пӗлмест пулсан никам та пӗлмест пуль тетӗп. Вара ҫавӑн чухне тӑваттӑмӗш класа тин Сентябрь уйӑхӗнче класс патне тӑрса тума тӑван. Енчен ӳссе ҫитсе вӗренсе тухакансем пулсассӑн чӑваш халӑх историне тӗпчесе хам ҫыратӑп терӗм. Вот ҫав япала ман пурнӑҫ тӑрӑшшипе мана туртса пынӑ. Вот вара истори вӑл ҫавӑн пек япала вӗт-ха. Кунта питӗ нумай документлӑ материалсем тупмалла. Ӑҫтан тупатӑр эсир вӗсене? Вот, ну, кунта ӗнтӗ асанне каласа панипе кӑна ҫырлахмастӑр вӗт-ха эсир? Истори тӗпчевӗсем вӗсем питӗ хӑйне евӗрлӗ. Тӗллев лартӑм пулсассӑн ҫав тӗллев валли кашни утӑмра тупӑнма пултарать материал. Ҫав ҫине ҫырса пынӑ, тӗпчесе пынӑ. Калӑпӑр, Ашмарин словарьне пӗтӗмпе тӗпчесе ҫырса тухнӑ. Номера. Кунти вӑл миҫемӗш, эсир миҫесенче пулнӑ ӗнтӗ ҫав Ашмарин словарьне тӗпчесе тухнӑ чухне? Петӗн шута вӗренме килсессӗн те ҫав тӗпчевле тытнӑ. Унтан вара ак калӑпӑр, чылай япаласене хальхи тӗпчевҫӗсем те вуламан. Кӗнеке палатинче мӗн пирӗн паллӑ тӗпчевҫӗсем Тинехпи, Мӗтри Юман ҫырнӑ япаласем выртаҫҫӗ. Вӗсене пичетлемен, вӗсене ҫавӑн чухнех вуланӑ. Вӗсем питӗ нумай панӑ мана. Унтан вара ҫавна май тӗпчене май хӑш-пӗрне тӗлӗнетӗп хам та. Кам пулӑшса пырать? Вӑт пирӗн эпир ӗнтӗ мӗнсем тӗрӗк халӑх илсе калатпӑр. Питӗ чаплӑ тӗрӗк халӑхӗн историне тӗпчекен ученӑй Лев Гумилев. Калама та тӗлӗнмелле. Мӗнрен хӑй вӑхӑтӗнче шкулта мӗнре вӗреннӗ пединститутра вӗреннӗ Сталин каланине тупрӑм. Сталин патне Югослави делегацисем пырсассӑн Сталин вӗсенчен ыйтать, албанецсем мӗнле халӑх тет. Югославире нумай халӑхлӑ ҫӗршыв пулнӑ. Делегаци, Югослави делегацисем калаҫҫӗ ӗнтӗ, албанецсем вӗсем питӗ паттӑр халӑх тата мӗн хӑюллӑ, хӑйсен сӑмахне тытакан халӑх тет. Ҫав асра юлнӑ мана, а Сталин вара Сталин хушса калать, пирӗн ҫавӑн пек халӑх вӑл чӑваш халӑхӗ тет. Тӗлӗнмелле Сталин ҫавӑн пек каланӑ. Ҫав япаласса юлнӑ. Вара эпӗ мӗнӗнче, хӑй вӑхӑтӗнче Мускавра аслӑ литература курсӗнче вӗрентӗм. Ленинграда каяс терӗмӗр. Курман те кайрӑмӑр та. Мне хӗллехи кермен, Зимний дворец курса курасшӑн унта кӗрсе тухрӑмӑр. Пире экскурсовод кӑтартса тухрӗ те. Кӑтартать халь тет, ак тӳрех кайсассӑн тет, Шупашкар Чебоксарский переулок тет, вара тет Невский проспектра тухатӑр тет. Тӗлӗнсе кайрӑм. Чебоксарский переулок. Вара тет, ма ун ят панӑ. Вара ҫак экскурсовод хӗрача калать. Унта тет патша управҫисене, патшасене упракан чӑваш салтакӗсем пурӑннӑ тет. Вӗсене валли ятарласа Чебоксарский переулок тунӑ. Чувашский та мар, Чебоксарский. Чебоксарский, ага. Тӗлӗнсе кайрӑм вара ҫавӑнта ман кайса курас килчӗ. Кайрӑм икӗ ҫул. Унта чӑнах та патша, патшана хураллакан чӑвашсемпе тунӑ салтаксем пурӑннӑ. Патша хуралҫисем пурӑннӑ. Тӗлӗнсе кайрӑм та ҫав япала. Ҫавӑнта пӗр ҫын ларать. Кӗнеке тыттӑм та ҫапла вуласа ларать ӗнтӗ. Мӗн Джамбулӑнне вулама тытӑннӑ вӑл. Джамбул Шабаевӑнне мӗн Ленинградцы дети мои ҫавна. Вот тет, хӑй тӗллӗн калаҫнӑ пек калать ӗнтӗ, вот тет, мӗнле ватӑ ҫын тӗрӗс калать-ха тесе ларать ӗнтӗ. Мӗн ман ҫине пӑхрӗ те тӗрӗс калать тет. Ватӑ ҫын тет, калап тӗрӗс тет. Тата ман ҫине пӑхрӗ, эсӗ ӑҫтан тет, кам пулатӑр тет, калап эпӗ чӑваш. Чӑвашӗ терӗ хайхи, калаҫса кайрӑмӑр та, Лев Гумилев. Вот ӑҫтан ҫапла мана паллаштарчӗ. Вара эпӗ унпа ӗнтӗ нумай тӗл пулнӑ. Мана вӑл питӗ нумай хавхалантарнӑ, пулӑшнӑ. Чӑваш историне вӑл питӗ пысӑка хурса хаклакан ҫынччӗ вӑл. Эпӗ ун пек нумай калама пултаратӑп. Вот калӑпӑр, тепӗр тӗслӗх сире калатӑп. Эпӗ мӗн тӗпчев мар, историлле романсем те ҫырнӑ-ха. Ман историлле романсем тетралоги пур. Мӗн Иван Яковлев Яковлев тӑрӑшнипе эпир мӗнле ҫӗкленсе кайни ҫинчен тӑватӑ романран тӑрать вӑл. Ҫав романа иккӗмӗш кӗнекене ҫыратӑп. Термен ҫӗкленсе кайнӑ тапхӑр ҫинчен. Иван Яковлевич хӑйӗн чаплӑ вӗренекенсене тупнӑ ӗнтӗ вӑл. Константин Иванов, Охотников. Вот ман халь чӗре ҫитнӗ ӗнтӗ Федор Павловичпа Федор Павловичпа мӗнле паллашнӑ? Ҫавна ҫырмалла. Эсир вара ҫавна паллашнӑ не астӑвакан ҫынсем халь ҫук ӗнтӗ. Эсир вӗсене вӗт-ха архивсенчен тупатӑр-и? Килте ҫырса ларатӑп ӗнтӗ. Ҫапла ҫырса ларатӑп. Хайхи ҫавӑнта ҫитрӗм те чарӑнтӑм. Вара ун пек чухне ӗнтӗ ман кайса ҫулла кайса килмелле пулнӑ вӑл ҫуркунне, ҫулла кайса килмелле пулнӑ мӗн Патӑрьел ялне, мӗн Ҫӗрпӳ районне, вырӑсла Богатырево. Ма кайма-ха тесе пӗр хама ҫапла ҫулла кайса калаҫмалла пулнӑ ватӑ ҫынсемпе ӗнтӗ вырӑнне пӗлмелле пулнӑ. Вара аптраннине тӑтӑм та утса ҫӳретӗп. Кӗнеке полки патне пытӑм та пӗр кӗнеке те илтӗм. Ним пӑхмасӑрах уҫрӑм та пӗртен-пӗр предложение вуларӑм ӑна, пит лайӑх астуса ӑна. Вырӑсла кӗнеке «Географические условия Чувашской Республики», Чувашская ССР. Река Унга извилистая, правый берег высокий тенӗ. Питӗ лайӑх астӑватӑп. Ҫавна вуларӑм та, кӗнекене хупрӑм та, кайса хутӑм та, пӑлханни пӗтӗм ӳссе кайрӗ, лартӑм та ҫыратӑп. Сакӑр те хӗвелтерӗм. Виҫҫӗмӗш кунӗнче ӑмӑрткайӑк тӑвӗ патне, сӑрчӗ патне чупса тухать те ӑмӑрткайӑк чӗпписем йӗнине итлесе питӗ кулянать. Виҫӗ кун каялла ӑмӑрткайӑк амӑшӗ вӗҫсе тухса кайнине курнӑ, амӑш таврӑнман ӑмӑрткайӑк. Вара вӑл вӗсене шеллесе килне чупса каять те тапӑлатса шӑши тытать, вара ситересшӗн хӑпарать, но кая юлнӑ ӑмӑрткайӑк чӗпписем вилнӗ. Вара питӗ кулянса ӗнтӗ, чӗртме тӑрӑшать, ӑшӑтма тӑрӑшать, вара апшанне йӗрсе ярать. Кайран пӗлет ӗнтӗ, халь ним тума та ҫук. Анма тытӑнать те ури шуса кайса ӳксе тӑнне ҫухатать. Шӑп та лӑп ҫав вӑхӑтра Ҫӗрпӳрен ҫак яла мӗн килет, Иван Яковлевич Яковлевич килет. Ача ӳкнине курать те хӑйӗн кӳршине калать, ача ӳкрӗ, кайса пӑхар тет. Вара ачана мӗн туса хӑйӗн трантасене хурса учитель патне илсе каять. Ҫапла ҫыртах кунта ман роман хӑйне хӑй малалла кайрӗ. Ку роман тӗпчев мар. Вара хайхи ман роман ҫитнӗ унтине тӑван нумай пичетленнӗ те тӑваналла кайса патӑм. Вара мӗне ҫула Ҫӗрпӳ районӗнчи литература кунӗсем ирттеретпӗр. Аса илех кайрӑм. Федор Павлович ҫинчен шутласа кӑлартӑм. Юлташсене калап, атя-ха эпӗ шутласа кӑлартӑм. Халь роман пичетлениччен мӗн те пулин тӳлетӗп тесе кайса килер патӑрьелне. Кайрӑмӑр та ҫитрӗмӗр ял хӗрринче Павлов музейӗ. Кӗтӗмӗр. Музей директорӗ шкул, шкулта ӗҫленӗ учитель мана паллать иккен. Мана курчӗ, савӑнса кайрӗ, хайхи калама пӗлен те калап, тӑхтӑр-ха, тӑхтӑр тет. Кайран пӑхап музей, ӑҫта сирӗн ӑмӑрткайӑк сӑрчӗ тет. Эсӗ машинӑпа, машинӑпа атьӑр-ха, кӑтартап терӗ. Кайрӑмӑр та хайхи кӑтартать сӑмах та ҫӳле, ҫӳле сӑрт. И эп романра мӗнле ҫырнӑ, ҫавна каласа парать. Эп тӗлӗнсе тӑрап вара теп, ман романа вуламан вӗт-ха ӑҫтан? Ман пичетленмен. Хайхи вӑл мӗн тӗрӗс мар каланине тытрӑм пек. Тӑхтӑр-ха, тӑхтӑр тетӗп. Эсӗ Яковлев ҫак сӑрт ҫумӗпе килне ҫырма хӗррипе килнӗ тесе калать тетӗп. Эпӗ ку ҫулпа килмерӗмӗр, Ҫӗрпӳрен килекен ҫул. Вӑл ҫавӑнта ял тепӗр енче. А вӑл халь тет, протина тунӑ хыҫҫӑн ӗлӗкхи ҫул ҫакӑнтан пулнӑ тет. Вот кам мана ҫавна каласа панӑ? Ҫавӑн пек япаласем те пулаҫҫӗ. А, ну, апла тесессӗн пӑхӑр-ха, тата эп шкул ҫулӗнченех астӑватӑп ӗнтӗ. Сирӗн повеҫ «Шур ҫамка» ятлӑ повеҫ пур сирӗн ҫапла вӗт? Эсир ӑна 1976 ҫулта ҫырнӑ. Эп ӗнтӗ ӑна макӑра-макӑрах вуласа тухнӑччӗ, ҫав тери шелленӗччӗ ҫав кашкӑра. Кайран тем вӑхӑт иртсен студент пурнӑҫӗнче Чингиз Айтматовӑн Плаха ятлӑ романӗ пуррине пӗлетӗп. Анчах та ӑна ҫырнӑ иккен 1986 ҫулта, шӑп вунӑ ҫултан. Анчах та пӑхатӑн та Чингиз Айтматов та ҫав сӑнарсем тавраллах унта Таш Чайнарпа Акбара сӑнарӗ. Сирӗн унта Сӑрккапа Шурҫамка сӑнарӗ. Вот ҫак мӗнле пулнӑ сирӗн? Мӗнле ҫак историне? Эпир вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче Пирӗн ял вӑл вӑрман хӗрринче, кашкӑрсем питӗ нумайччӗ, кашкӑрсем нумай курнӑ эпир. Асанне калатчӗ, кашкӑр курсан ан тӑрӑр. Кашкӑр курсассӑн вырӑнта тӑрӑр та, мӗн тесе калӑр, пихампар, пих-пих пихампар, хуҫнах ырча тесе кала та, ҫапла тӑр тетчӗ. Вара кашкӑр ун-кун пӑхкалать те каялла каять. Ҫапла. Эпир чӑнах нумай курнӑ. Нихӑҫан та кашкӑр ҫынна тапӑннине курман. Вот ун пархатарлӑхӗ ҫав ҫапла шухӑша кайрӑм та вот вара пӗлмесӗр ӑна эп ӑна виҫӗ кунта ҫыртӑм эп ӑна хӑйне хӑй ҫырӑнчӗ. Кайран вара мӗн Чингизпа тӑванӗнче эпӗ эпӗ пултӑм 86 ҫулта. Эсир ӑна ӗнтӗ палланӑ? Палланӑ, эпӗ унпа пӗр-пӗрне ҫыру ҫыру та ҫӳретнӗ. Мӗнре Фрунзе хулинче пулчӗ пысӑк мероприяти. Мӗн наукӑсен академи ирттерчӗ мӗн пирки тӗрлӗ авалхи ятсем пирки мероприяти унта манӑн доклад тума сӗнетчӗ. Ҫавӑнта эп ун патӗнче хӑнара пултӑм. Килӗнче ӗнтӗ ун мӗнте пӗр виҫ-тӑватӑ хваттертен туса панӑ ӑна питӗ ҫав пек лайӑх хваттер туса панӑ ӑна. Сӗтел пӑхап та ман шусем выртать. Вара мана сам каларӗ. Ӑна ун чухне ӗнтӗ вырӑсла куҫарнӑ-и-ха? Вырӑсла куҫарнӑ. Ага. Вот тет, Миша тет, без твоего шурзамби не было бы моего волка терӗ. Апла кунта ӗнтӗ эпир куратпӑр чӑваш литературин. Сӑнарӗ пирӗн кӑркӑссен романӗнчи сӑнара тума хавхалантарнӑ. Ытти чухне вӗт-ха нумайрах ҫапла пулать. Эпир хӑнӑхнӑ чӑвашсем, сӑпайлӑ чӑвашсем. Чӑваш литературине витӗм панӑ, вырӑс литератури витӗм панӑ теме. Кунта ӗнтӗ тӗрлӗрен пулать. Чингиз вӑл питӗ ырӑ кӑмӑллӑ, ырӑ кӑмӑллӑ ҫынна пулӑшма, хавхалантарма пӗлекен ҫынччӗ. Вара эпир ун ҫине калаҫса татӑлтӑмӑр. Мӗн тесе кӑркӑс литературин антологине кӑларатпӑр чӑвашла. Вӗсем кӑркӑсла пуҫарса кӑларатпӑр тесе. Эпир унпа нумай каласа панӑ чӑваш историне, хамӑр историне мӗн кирлӗ таран ҫӗклеменнине калаттӑмччӗ, унпа килӗшетчӗ вӑл. Унтан вара калӑпӑр, вӑл унпа туслӑ пуласси мӗнрен пуҫланчӗ? 1986 ҫулта 68 ҫулта, 68 ҫулта эпӗ «Дружба народов» журналта пичетлесе кӑлартӑм виҫе очерк. «Золотой руна традиции» ятпа. Унтан те чӑваш культурине ҫӗклеме тӑрӑшса тӗп шухӑш унта пулнӑ. Совет Союзӗн Совет Союзӗн культурин культурин шутӗнче вырӑс мар халӑхсен культури те пысӑк пӗлтерӗшлӗ тесе ҫырнӑ ӗнтӗ. Ҫавна пичетленӗ мана Шупашкарта питӗ тапӑнчӗҫ, хытӑ тапӑнчӗҫ. Национализм, унта антисоветизм тем те пӗр каласа унта нумай советский чувашсем пире хресмансем пичетлерӗҫ, мана хирӗҫ. Мана вара хӳтӗлеме тытӑнчӗҫ. Муса писательсем, Сергей Михалков, Барусин, Расул Гамзатов и Чингиз Айтматов та хӳлесем, мана хӳлесе Мускава ҫырусем ҫырнӑ Дружба народова. Вӑл ҫырусене Дружба народов кайран эпӗ саккӑрмӗш номерте пичетлесе ларнӑ, 68-мӗш ҫулта. Вуннӑмӗш номерте вара вӗсен ҫырӑвӗсене пухса мана хӳленӗ статьясем пичетлерӗ журнал. Вот ҫавӑнтанпа эпир пӗр-пӗрне пӗлнӗ. Вӑл вӑхӑтра писательсем, тӗрлӗ халӑх писательсем питӗ туслӑччӗ. Пӗр-пӗрне пулӑшма ялан хатӗрччӗ. Вот ҫавӑн пирки ыйтасшӑн-ха шӑпах та. Вот пирӗн чӑваш литературине урӑх чӗлхесе, чӗлхене те куҫарнӑ-ҫке-ха. Ну кунта эсир те ӗнтӗ ҫак лайӑх хутшӑнусене тума пулӑшнӑ-тӑр? Ҫапла ӗҫленӗ ҫав енӗпе. Эпӗ, калӑпӑр, Мускавра мана пӗлнӗ ӗнтӗ. Кама кӑна пулӑшман пуль Мускавра кӗнекесем кӑларма. Раиса Сарпи, Сениель калӑпӑр, унтан вара Митта Ваҫлей сӑввисене куҫарма пулӑшнӑ ун ҫырса. Историре палӑрса юлнӑ ҫынсен сӑнарӗсемпе нумай ӗҫленӗ. Вот уйрӑмах камӑн сӑнарӗпе ӗҫлени сире хӑвӑра вот чӗрене ларса юлчӗ? Пӑртас сӑнарӗпе ӗҫлени мана Куракансене лайӑхрах ӑнлантарса пар-ха, кам вӑл Пӑртас? Пурте пӗлмест те пулӗ. Вот Пӑртас ӗнтӗ манӑн Мускав ҫулӗ романӑн тӗп геройӗ. Вӑл историре пурӑннӑ ҫын ӗнтӗ. Историре пурӑннӑ ҫын. Эпӗ мӗнле тупнине те Никита мӗн тӗпченӗ ҫуртӗнче ватӑ тӗпчевҫӗ пулчӗ, Никита Романович Романов. Ҫавӑнпа каласа пар ӗнтӗ. Ҫапла вот каласа парать ӗнтӗ мӗн вырӑс тӗпчевҫисемпе калаҫни ҫинчен ӗнтӗ вот пирӗн никам та ҫырса кӑтартмасть паттаса. Вот мӗнрен пирӗн мӗншӗнте истори романсен пур-ха ӗнтӗ. Пирӗн мӗнсем пирӗн авалхи паттӑрсем пурте вырӑссенчен вӗренеҫҫӗ. Пурте ытти халӑхсенчен вӗренеҫҫӗ. А хамӑрӑн пирӗн чӑн-чӑн паттӑрсем ҫинчен ҫырнӑ романсем ҫук. Вот калӑпа Пӑртас ҫинчен тесе калать. Вара ытарӑн ӑҫта вӑл пулнӑ? Вот тет, кунта илсе мар Шупашкар касси. Кайрӑм ҫавӑнта, иккӗмӗш курсра вӗреннӗ ун чухне. А мар, пӗрремӗш курсрах, пӗрремӗш курсрах. Аха, кайрӑм ҫавӑнта, ваттисемпе калаҫа, пӗтӗмпе кайсанах та Пӑртас пирӗн ялсем ҫапла каласа кӑтартать. Роман ҫырса кӑларнӑ эпӗ. Ку Шупашкар районӗнче? Шупашкар, Шупашкар касси ялӗ. Ҫав вӑхӑтрах вӗт-ха Вӑрнар районӗнче Пӑртас ятлӑ ял пур. Унтан Елчӗк районӗнче хам ялтан, Полевые Буртасы, эп ҫав ялтан. Унтан Тӑвай районӗнче те пур вӑл. Вара ун ячӗпе ҫыхӑннӑ-и вӑл? Ун ячӗпе ҫыхӑнман пулин те, Пӑртасӑн вӑл мӗн, ну, ят, ҫын ячӗ пулнӑ. Ҫын ячӗпе пирӗн вӗт нумай ялсем, вырӑнсем ҫын ячӗсем упраҫҫӗ. Ҫавӑнпа ӗнтӗ ун ячӗпе ҫырман пуль. Пӑртас, Пӑртасӑн ҫӗрӗ ҫак Шупашкар касси ялӗнче пулнӑ. Эп ӗнтӗ хам романа ҫырса пӗтертӗм те тӑвана илсе кайса кӑтартатӑм те. Эп ӑна иккӗмӗш курса уже ҫырса пӗтернӗ. Мӗн тӑван редакторӗ ун чухне Агаков Пӑхрӗ историллӗ роман, кирлӗ мар тет. Мӗн тумалли историллӗ роман? Вот мӗнсем ҫинчен ҫырӑр, дояркӑсем ҫинчен ҫырӑр, сысна пӑхакансем ҫинчен тӳрех питӗ ярап тет. Эп калап. Ун чухне ҫам пек пулнӑ пуль-ха та вӗсен. Самани ҫам пек пулнӑ. Эп калап, вӗсем ҫинчен ҫырасчӗ, ман истори романсем ҫырас килет. Ҫук. Вара мӗне кайрӑм? Мӗн тумалла? Патшалӑх издательствине кайрӑм. Патшалӑх издательствинче йӗрке тӑрӑх илсе пынӑ романа малтан ӗнтӗ рецензи тумалла, икӗ рецензи турӗҫ. Иккӗшӗ те хирӗҫ. Ун пек герой пулман. Мӗнле пирӗн чаплӑ пулма пултарать геройсем? Пирӗн эпӗ пӗтӗмпех вырӑссенчен вӗреннӗ, тутарсенчен вӗреннӗ. Хайхи мӗн тӑвас? Мускава, Шупашкара ун чухне писательсен союзӗ мӗнрен те икӗ хутлӑ ҫак Карл Марков урамӗн пӗрремӗш ҫуртӗнче икӗ хутлӑ эпир мӗн Талвир председатель ун чухне писатель ҫамрӑксене питӗ лайӑх йышӑнатчӗҫ писательсен союзне. Ҫавӑнта кайнӑ та юлташсемпе мӗн икӗ Мускавран килнӗ ҫын. Ҫавсемпе калаҫса кайрӑмӑр, калаҫ Миша роман ҫырнӑ. Мӗнле роман тетӗп, калап, ҫапла пинте ултҫӗр 12-мӗш ҫулхи ӗҫсем ҫинчен Мускаври Эльге ой, питӗ интереслӗ. Ӗҫе калап, пичетленме ҫук-ха, пичетлесшӗн мар тет. Вара пӗри каларӗ, Ванчечче Чукреев, вӑл писателӗн союзӗнче ӗҫлекен ҫын пулнӑ иккен. Мускава ярса пар тет. Вырӑсла куҫарса ӗнтӗ. Ага, я шутламан та кайран кайӑп пӑхатӑн, чӑнах та ним тума ҫук. Вырӑсла мӗнле ӑна вырӑсла хам куҫарма пултараймасть. Посрочник тесе калас иккен. Мӗн вӑл посрочник? Талвиртан ыйтрам. Талвир ӑнлантарса пачӗ. Посрочник пул ӗнтӗ. Хӑв пӗлнӗ пек вырӑсла каласа пыран ӗнтӗ. Вара посрочник турӑм та старса пымалла. Ыйтса юлман эпӗ. Килте пӗр кӗнеке вулатӑп. Ҫав кӗнекесенче адрес пур. Кӗнеке ятне те астӑватӑп. У моря Панквинского мӗн хула тинӗсе каланӑ ҫав пек ӗнтӗ. Вот ҫавӑнта адрес тупрӑм ятӑм. Тем вӑхӑт иртсессӗн ҫыру килчӗ. Ман романа ырлаҫҫӗ Мускавра. И хам авторӗ авторӗ ҫинчен ҫырса пӗлтерме ыйтать редакторе. Подсрочник урлӑ хӑйсемех вӗсем вырӑсла куҫарнӑ ӗнтӗ. Вара Мускава тухрӗ. Вара мана ятлаҫҫӗ каллех. Ун пек герой пулман, мӗн. Халь вӑл героя чысласа Мининпа Пожарскипе пӗрле виҫӗ ҫынна Чулхулара палӑк лартаҫҫӗ. Вӑл ӗнтӗ ҫав вӑхӑтра палӑрса юлнӑ документсенче те пур ӗнтӗ. Документсенче те пур. Сирӗн ҫырнӑ кӗнекесем хушшинче кунта чӑнах та мифсем те чылай вӗт-ха, историллӗ романсем, мифсем. Вот эсир ҫакӑн пек миф шайӗнче те ӗҫлетӗр. А мӗнле уйӑратӑр миф тата истори чӑнлӑхӗ? Кунта вӗт пӑтрашса кайма та пулать. Тен ӗнтӗ сире хирӗҫлекеннисем вӗсем ҫавӑнпа та иккӗленнӗ пуль. Тен, ку миф кӑна халӑх каланӑ сӑнар тесе. Ним пытармасӑр калатӑп. Хӑй вӑхӑтӗнче Василий Дмитриевич Дмитриевич пирӗн паллӑ историк ӗнтӗ вӑл, питӗ хисеплӗ ҫын. Вӑл тӗпчев институтӗнче ӗҫлетчӗ, директор ӗнтӗ. Вӑл ҫак ман историллӗ романа та хирӗҫ пулнӑ. Кайран эпӗ унпа самана улшӑнсассӑн ӗнтӗ питӗ туслашса кайрӑмӑр. Ман пата ӗҫе пыратчӗ те ларатчӗ ҫапла ӗнтӗ калаҫса ларатчӗ, ларатчӗ. Вот ҫырнӑ ӗнтӗ Василий Дмитриевич ҫырнӑ ӗнтӗ. Вот эпир тет ӗлӗк ҫӗрпӳртре пурӑннӑ чӑвашсем, чухӑн пулнӑ, мӗскӗн пулнӑ ялан ҫапла ӗнтӗ. Василий Дмитриевич тетӗп, ма апла ҫырнӑ хӑвӑр ӗҫӗшӗн те. Вот тет Герберштейн историк, Австри историкӗ ҫырнӑ мӗнле чӑвашсене мухтаса ҫырать тата Курбский ҫырнӑ Сӑр шывӗ каҫсассӑн чӑваш мӗнле кӗтсе илнӗ, пуян кӗтсе илнӗ, мӗнле пуян, уй-хирӗнче нимпе ҫӳп-ҫап ҫук. Ҫавсене курнӑ та ходить, вот обком хушать вӗҫ ходить. Обком хушнӑ. Вӑл вӑхӑтра ӗнтӗ, ӗлӗкхи саманара, то мӗн кӑна историлле мӗн ҫинче чӑн историлле документсене ҫырса кӑларнӑ мӗн кӑна чӑнлав кӑна чӑн тӗрӗс тесе шутланӑ. А Гумилев вӗрентетчӗ. Истори тӗпченӗ чухне мӗне-мӗне шута хумалла. Историлле документсене ҫырнине шута хумалла вӑл тӗрӗс. Историлле документ пулма пултарать халӑх калани те, халӑхра калани те, миф калани, историлле предани, легенда тата ҫын ячӗ, вырӑн ячӗ, хушамат. пулма пултарать. Питӗ интереслӗ шухӑшсем. Михаил Николаевич, сирӗнпе калаҫса ларма чӑнах та питӗ интереслӗ, анчах та пире уйӑрса панӑ вӑхӑт шел пулин те вӗҫленсе пырать. Ҫавӑнпа та эпӗ сире мӗн сунасшӑн? Сирӗн палӑртса хунӑ тӗллевӗрсем пурнӑҫланччӑр. Ҫакӑн пек тӗнчене пӗлес, пирӗн чӑваш халӑхӗн историне пӗлес тенӗ туйӑм сирте ан иксӗлтӗр. Ҫирӗп сывлӑх сунатӑп сире, Турӑ вӑрӑм ӗмӗр патӑр сире. Тавта пуҫа ҫапла пултӑрах. Ӗҫлемелли, тӗпчемелли тата нумай-ха. Ҫапла. Хисеплӗ куракансем, сире вара аса илтеретӗп. Паян пирӗн патӑмӑрта хӑнара чӑваш халӑх писателӗ Михаил Николаевич Юхма пулчӗ. Ҫакӑнпа эпӗ сирӗнпе сывпуллашатӑп, тепре тӗл пуличчен чипер юлӑр. Чипер юлӑр, сыв пулӑр.